Чӑваш ачисем Мускавра стройпа утассипе иртнӗ конкурсра палӑрнӑ. Ӑсталӑхне кура Хӗрлӗ Чутай тата Патӑрьел шкулӗсенче вӗренекенсем ҫӗнтерӳҫӗ ята тивӗҫнӗ. Патриотла ӑмӑртӑва 82 ҫул каялла совет ҫарӗсем фашистсене Мускав ҫывӑхӗнче ҫапса аркатнине халалланӑ. Мускавра стройпа утассипе пуҫарнӑ хула конкурсне вунҫиччӗмӗш хут йӗркеленӗ. Унта 45 ытла ушкӑн хутшӑнма кӑмӑл тунӑ. Вӗсем Раҫҫей тӗп хулинчен кӑна мар, пирӗн республикӑпа Тутарстанран та ҫитнӗ. Шкул ачисемпе кадетсем тӗрлӗ ӳсӗмре тата дисциплинӑра ӑмӑртнӑ. Тӳресен йышӗнче пурнӑҫне ҫар ӗҫне халалланисем. Ҫав шутран Чӑвашран тухнӑ Сыны Отечества юлташлӑх офицерӗсем те пулнӑ. Вӗсем конкурса хутшӑнакансене темиҫе енчен хак панӑ. Отрядӑн ҫи-пуҫӗ, командир хӑйне мӗнле тыткалани, хушусене ҫирӗп те пӗр харӑс епле пурнӑҫлани, стройпа юрласа утса тухни пӗтӗмпех пӗлтерӗшлӗ. Хӗрлӗ Чутай шкулӗнчи Спарта ушкӑн кадетсем хушшинче пӗрремӗш вырӑна тивӗҫнӗ. Хӑй ячӗпе тумне команда ахальтен суйласа илмен. Донецкри паллӑ батальон паттӑрлӑхӗ витӗм кӳнӗ. Кадет класне Раҫҫей тава тивӗҫлӗ учителӗ Эдуард Романов вӗрентет. Палӑртса хӑвармалла, Спарта ушкӑн конкурса хутшӑннипе ҫеҫ ҫырлахмасть. Вӗсем пӗлтӗр те ҫак патриотла ӑмӑртуран ҫӗнтерӳҫӗ пулса таврӑннӑ. Ачасем темиҫе уйӑх хатӗрленнӗ, вӗреннӗ хушӑра тренировкӑсене те ӗлкӗрнӗ. Салтаксемпе утма хӑнӑхнипе пӗрлех автомат салатса пуҫтармалла, Тӑван ҫӗршыв историне аван пӗлмелле. Мускаври конкурсра республика чысне Патӑрьелти иккӗмӗш вӑтам шкулта ӑс пухакансем те тивӗҫлӗ хӳтӗленӗ. Давайте попробуем. Отряд Батыр! В количестве 16 человек на сходку строим жизнь построим! Батыр отряд хӗрсенчен ҫеҫ тӑрать. Апла пулин те пӗтӗмӗшле пӗлӳ паракан шкулсенчи аслӑ классен йышӗнче вӗсене ҫитекенни пулман. Ушкӑн ӗҫне Алексей Адикин физкультура учителӗ йӗркелесе пырать. Эпир йыхрав килсен Адикин Алексей Николаевич ертсе пынипе хатӗрленме тытӑнтӑмӑр. Хатӗрленӳ пире ҫӗнтерӳ патне илсе ҫитерчӗ. Патӑрьелсене Мускаври конкурса Вячеслав Ильин запасри полковник чӗнсе янӑ. Вӑл Юнармия юхӑмне аталантарассипе хастар ӗҫлет. Тахҫан амӑшӗ вӗренсе тухнӑ шкулта чылай вӑхӑт ҫитӗнекен ӑрӑва патриотла воспитани парассине пысӑк тимлӗх уйӑрать. Пикесен ӑсталӑхне вӑл пысӑк хак панӑ, ушкӑн тӑрӑшулӑхӗпе тата тараватлӑхӗпе палӑрса юлнӑ. Эпир Мускава ҫитсе вунҫиччӗмӗш уҫӑ конкурсӑн стройпа юрӑ маршӑн ҫӗнтерӳ смотрне хутшӑнтӑмӑр. Чӑваш ҫӗрӗ ҫинче ҫитӗнтернӗ ҫӑкӑрпа Ленинград блокадине хутшӑннӑ ветерана тата жюри членӗсене сӑйларӑмӑр. Пурте кӑмӑллӑ юлчӗҫ. Республикӑри ушкӑнсене ӑмӑртӑва татах та хутшӑнма йыхравлаҫҫӗ. Черетлӗ тупӑшӑва Мускавра ака уйӑхӗнче ирттерме палӑртнӑ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Ирина Николаева.